Azul fell-awen, atmaten tisetmatin i ɣ-d-ittwalin sur les réseaux sociaux. Ass-agi, timlilit akked gma-tneɣ Lyas Brahmi. Brahmi. Brahmi, le responsable wis sin n la troupe chorale Tilelli n Wegdud, dagi deg At Wasif. Azul fell-ak, a Mass Lyas, ansuf yes-k ɣur-neɣ. Azul, Ccix Saɛid, azul i widak i d-ittwalin. Akka i d-tenniḍ, nekkini d Lyas Brahmi, je suis le deuxième responsable de la chorale polyphonique Tilelli n Wegdud. Nekkini, tikkelt-nni iɛeddan i d-nemlal di taddart n Tirwal, ḥeḍreɣ dinna i yiwen weḥric, les répétitions mi la tent-id-txeddmem, teccaṭ ṣṣura. Ferḥeɣ amzun kan, ula d imejjayen yellan dinna yid-i, iɛǧeb-asen-d lḥal, ferḥen aṭas, aṭas. Dɣa kan ad d-nesmekti belli la troupe-agi d tinna i d-yewwin plusieurs prix à l'échelle nationale. Tikkelt-nni iɛeddan tewwim-d le deuxième prix, icebba-d Rebbi, iḍelli tewwim-d le premier prix. Ouais. Akken neǧǧ wakken ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef les premiers pas-nwen, amek d-tebdam, la naissance de la troupe-agi-nni. Ouais, donc, la chorale-agi ur ɣur-s ara aṭas iseggasen, akken i tebda kan talalit-nni-ines. Mi ma ara tmuqleḍ ar sarazen irkel yakk le parcours i d-newwi, ad s-tiniḍ d la chorale i yesɛan 10 iseggasen. Ar ɣer-neɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ sin iseggasen kan, ma nekkes aseggas-nni n corona i d aɣ-yeṭṭef, i ɣ-yeṭṭef lehlak-nni, en fait, iḥbes le monde entier, mačči ɛla nekkni. Kra n tezlatin i la d-txeddmem, tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ akka, ad aɣ-d-tsemmiḍ kra n tezlatin i d-txeddmem di la chorale-agi, xaṭer nekk ḥeḍreɣ i tinna, tin i d-txedmem akkenni, d ayen izaden rkulli, Kker a mmi-s umaziɣ. Kker a mmi-s umaziɣ, ouais. Tinna yettyuran d Yidir Ayt Ɛemran, anda akka n Txiḍunt. Yecna-tt Ayt Mangellat di tazwara, iɛawed-as le groupe Ǧurǧura. Nɛawed-as nekkni, nxemm-itt en harmonie. Nexdem Cti abrid ad ɛeddiɣ, le groupe Ideflawen, nɛawed-as studio, attan d'ailleurs sur YouTube, groupe Tilelli n Wegdud, ad teffeɣ. Nɛawed i Faḍma n Muḥsa, taɣect i yura, les paroles i t-yuran d Ayt Kadi, anda akka Ugni Furu. U mazal, ncallah, aṭas isenfaren i nesɛa ɣer zdat, ncallah. Atan deg wussan-agi, ncallah ad bdun. Ur ttɛeṭṭilen ara ad d-bernen irkelli sur les réseaux sociaux, ncallah. Deg yirazen akk i d-tewwim, tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ f yirazen i d-tewwim bac ad ẓren lɛibad, yeɛni, parce que l'importance de la troupe-agi-nni par rapport s yirazen i d-tewwim. Quand même, une troupe ara yeklasin tamenzut à l'échelle nationale, ça veut dire que ça, il est d'une grande importance. Ouais. Donc, ad bduɣ syaki, arrazen i d-newwi régional. Bon, newwi di le festival La Robe Kabyle deg Ḥemziyen, le premier prix. Newwi le concours daɣen des chorales deg At Mendas, newwi le premier prix. Nruḥ ar Ɛin Defla, neklasi dinna deuxième, nqualifié le concours national, on était troisième di le concours national. Bon, tella tmuḥeqranit, en fait, mi nklasi troisième, au minimum, ad nili les deuxièmes. Ussan-agi daɣen, aql-aɣ nekka-d, akken i d-nekcem si Mdiya, newwi-d le premier prix di Mdiya. Voilà. Aḥuddu, aḥuddu fell-awen. Ilaq ad d-nesmekti le rôle n terbaɛt-agi, la troupe-agi Tilelli n Wegdud, tinna i d-iḥeggun tajaddit, i ixeddmen ɣef tjaddit, ɣef tutlayt, ɣef umezruy, tinna i yettrebbin tisuta. Tisuta. Donc, ad ak-neǧǧ i wakken ad ɣ-d-temmeslayeḍ f wayagi irkelli. Bon, nekkni, ahil-nni nxeddem, nekkni d asmekti d-nesmektay ɣef tmeslayt, ɣef les traditions irkelli i nesɛa. Ɣef tmeslayt, ɣef llebsa, d iweṣṣayen irkelli, en fait, s umata irkelli ɣef tjaddit-agi i d-tenniḍ di tazwara. Mebla ma nettu le rôle-nwen deg uḥric n ttrebga. Ouais. Axaṭer yal yiwen deg-neɣ ilaq ad iẓer belli tarwa-nneɣ teḥwaǧ i wakken ad sɛun amedya. Amedya-nsen d kenwi akka, Allah ibarek, s ttrebga-nwen, s tmussni-nwen, s la sagesse-nwen. Donc, arrac-nneɣ ḥwaǧen s annect-agi. Oui, bien sûr. D'ailleurs, nekkni di la chorale-nneɣ nettḥasab même ɣef leqraya. Ur teɣriḍ ara, ur tewwiḍ ara des bonnes notes, ur k-neḥlaǧ ara ɣer-neɣ. Donc, lmusiqa ur tettwanexdam ara kan i le plaisir kan, donc lmusiqa tettɛawan, ad k-tɛawen di leqraya-inek, tetelli lmux, Ayen i d-tenniḍ fell-as, bon, mačči d ayen ara nekfu s umeslay. Donc, ɣef cwiṭ akka kan ara d-nebder kan ɣef leqraya, nekkni ar ɣer-neɣ, ur teɣriḍ ara, ur tesɛiḍ ara amkan-ik ar ɣer-neɣ. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal s aḥric nniḍen. Mebla ccek tettmagarem-d uguren. Ouais. Nebɣa ad nemmeslay ɣef uguren-agi, i wakken ad nekkes seg ubrid-nwen uguren i izemren, i wakken ad ken-ḥebsen, nekkni ma d abini, i wakken ad tḍul, ad tdum terbaɛt-agi, u ad tzad de plus en plus. Donc, ilaq ad ɣ-d-temmeslayeḍ, ad ɣ-d-tefkeḍ un tour d'horizon akk ɣef uguren i d-tettafem, i wakken ad neɛreḍ, i wakken ad d-naf tifra. Bon, uguren zemreɣ ad k-d-iniɣ nettɛic deg-sen. D'ailleurs, le lieu anda la nxeddem, lukan ad tkecmem, nxeddem dans des conditions catastrophiques. Ulac le chauffage, ulac, en fait, beaucoup de choses. Nesɛa uguren daɣenni, ama di les sorties ɣef transport, nesɛa uguren ɣef les tenues, ɣef la restauration. Ɣef la restauration, bien sûr. Donc, yakk annect-agi d uguren i tettmagarem. Donc, yakk. Bon, ma nwali lxedma i nxeddem, d acu nettreprésenti, umbeɛd, mi ara teffɣeḍ si tmurt-ik, ulac wa k-iɛawnen, ulac wa yeddun yid-k, ulac wa k-ifken afud, yetttuci-yaɣ vraiment. D'ailleurs, la preuve, ussan-agi nekcem-d si le concours, newwi la première place, acu ad ak-d-iniɣ, nekcem-d s leḥzen. Ulac même pas un geste. Ad naweḍ, ad naweḍ, ad naweḍ i wakken ad nseggem kullec s tlad n Rebbi, ncallah. Ncallah. S wayagi, tiɣri ara d-tegreḍ, ama i les responsables locaux, ama i widak i izemren ad d-fken afud i terbaɛt-agi. Qbel ma d-fkeɣ nekk tiɣri-w, aql-ak ǧǧiɣ-k keččini ad d-tefkeḍ tiɣri-k. Nekkini, tiɣri ara d-fkeɣ i l'autorité, ad sen-iniɣ ur ǧǧaǧǧat ara la troupe-agi ad wen-truḥ si gar ifassen-nwen. Ayɣer? La troupe-agi tusa-d ad tefk udem ajdid i Wat Wasif, tusa-d ad tefk udem ajdid i la Kabylie, tusa-d ad tefk ajdid i Tefriqt Ugafa. I Tmazɣa, i Tmazɣa s umata. S umata. Donc, ur ilaq ara ad truḥ kan akka si gar ifassen-nwen. Walit-d cwiṭ ar ɣur-s, axaṭer aql-aɣ d widak yeḥwaǧen mliḥ, u d kenwi daɣen i teḥwaǧem ar ɣur-s. Ayɣer? D arraw-nwen, d arraw n warraw-nwen ara yafen ttrebya-yaki, ara d-yafen la culture-aki deg irebbayen-nsen. Ad farṣeɣ tagnit i wakken nekk s timmad-iw ad d-greɣ tiɣri, ama i tlata iselwayen n tɣiwanin. Tɣiwant n At Wasif, aselway n tɣiwant n At Wasif, aselway n tɣiwant n At Bumehdi, aselway n tɣiwant n Ayt Tudert. Ad d-greɣ tiɣri i monsieur le chef de daïra n At Wasif, i wakken ad d-fken afud igerrzen, i wakken ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer terbaɛt-agi. Ad d-greɣ tiɣri i les économistes, ad d-greɣ tiɣri i les industriels, ad d-greɣ tiɣri yal yiwen i izemren ad d-iɛiwen tarbaɛt-agi i wakken ur tɣelli ara, i wakken ad tdum, i wakken ad teqqim dima, ad tḥareb ɣef yidles-nneɣ, ad tḥareb ɣef tutlayt-nneɣ, ad tḥareb ɣef ttrebga n warrac-nneɣ. Awi yal yiwen i izemren ad d-iɛiwen, soit ad d-iɛiwen de manière directe ɣer la troupe-agi, ad d-iseqsi ɣer gma-tneɣ Lyas, soit ad d-iseqsi ɣur-i Saɛid n Tirwal, à travers la page-nni Facebook, à travers les comptes-nneɣ, à travers les groupes At Wasif, Wasif 27, neɣ les groupes nniḍen, à travers la chaîne YouTube-nni-inu. S kra n wayen i izemren i wakken ad d-iɛiwen, mreḥba yis. Ajer-as ɣer Rebbi. Awal aneggaru, awal n taggara, gma-tneɣ Lyas. Tanemmirt-ik i kečč, a Mass Saɛid. Tanemmirt i leqdic i txeddmeḍ. Nekk d win i k-itabaɛen aṭas, aṭas sur les réseaux sociaux. Donc, ur teǧǧiḍ lḥaǧa. Donc, ttmenniɣ di yal widak yettwalin tavidyut-agi, ad tt-zuzren irkelli akken ad yaweḍ lexbar ar yal yiwen, ar widak i teɛna temsalt, ar widak i izemren ad xedmen kra i terbaɛt-agi, neɣ i tɣiwant-nneɣ s umata. Ayɣer? Axaṭer taɣiwant-nneɣ attan texnunes, texnunes deg wacu, d acu texnunes? Deg uxnunes n tatut. Donc, awal-iw ar da, ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah, ma yuqem, lḥemdullah, tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant gma-tneɣ Lyas. Kulci kettiẓet, kulci kettiẓet. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal akkaki. U ncallah tiɣri-nni-inek ad tili tewweḍ ɣer widak irkelli ad aɣ-d-fken tameẓẓuɣt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.